Bor thanai tong. Jotono khulumkha, ani bumung Jibon Debbarma. Ang Twibru school no poriwi tabuk 12 pass khaiwi fourth semester o pori tongo. Hingkhe tini chwng koi tarik? Chwng 4 tarik o bol thwngna thangkha, hingkhe 4 tarik ni pore 5 tarik bol ma thwngkha. 5 tarik ni 10ta 20 o khela chengmani. Hingkhe khela chengmani karon hingkhe omo hai bongni yang hingkhe medical bad thangya. Chini yang khe medical bad thango. Karon hingkhe chwng khe proof naimani ta. O medical khainai, bahai khe medical khaiwi chini yang ni khe bad thangkha, bongni yang khe bad thangya. Bongni bai chini naikhe belai different tongo. Bongni hingkhe 18 year se lainai. Chini yang hingkhe 14 no, 14, 14 si. Hingkhe masa cherai tongo. Bo se bad thango. Bo se bad thango. Hingkhe bongni yang hingkhe 18 se laio. Tamni bagwi bo bad thang? Abono chwng Boys over hwnwi? Boys wngkha hwnwi bini khe taisa. Boys thangkha hwnwi? Borok kunu saya, chwng abono naio, borok bahai khe bad khaikha. Kagoj document chaya tongo, na khe bini tam bono tam wngwi naiwi bad thangkha. Abo chwng proof naimani, borok proof bo phunukya. Haikha. Norok bo team bai thwngmani ya? Chwng khe West bai thwngmani. Chini team khe Gumoti. Tuidubari SS. Nok match bo jaga cholimani? Chini match hingkhe tam tongsa Katalamara, Simna. Simna bo match choli tongmani. Subroto Mukherjee Cup, SM Cup ta. School school cholimani, hingkhe borok ayang chwng thwngna thangkha. Abo se borok tam khaikha, chwngno proof bo phunukliya. Hingkhe chwng proof sankha, tam bagwi bad thangkha chini khe norok bagwi, norok khe tam thangya. Chwng abo proof naikhe borok proof phunukmaya. Char jonani bumung simi sudu kaisa blank paper o swijak, bo bad thangkha, bo bad thangkha, bo bad thangkha hwnwi. Hingkhe bahai khe thangkha abo phunukya chwngno. Hingkhe borok hingkhe tei se kotor kotor, anse phano kotor. Borokno saka chwng, "Sir, borok hingkhe tam bagwi bad thangya?" Hinwi sao do. Eko naidi. Norok naimanano jotono eko. Borokni player ta naimano. Eko, eko. Borok under 14 year ni bhitoro mane khela. Under 14 ni se, under 14 ni khela mwthangmani ta. Hingkhe obono naidi. Bono naidi. Goalkeeper bo tongo. Hingkhe tei masa jersey number 5 number tongo. Hingkhe 16 number tongo. 2 number masa. Borokno naidi, hingkhe borokno naidi. Borok bad thango, borok khe tamni bad thangya. Thwngnai rok phano saimano, aro chwng saka thwngnai, mwthwngnai rokno bo. Sir, norok phano norok mokol bai naidi hinwi saka chwng. Aphuru tam sa borok? Hingkhe borok saka, borok sao, abo kolok bai, kolokni kok ya. Kolokni kok ya thikno. Kolokni kok ya chwngbo manikha. Hingkhe borok le kolokni da bad thang. Abo chwng proof naiman ta, borok proof phunukmaya. Document su khaikha chwng. Hingkhe borokni khe phunukya chwngno. Document su khaijak chwng. Khaijak boni bo. 14 bosor. Rambhakta Jamatia. Rambhakta Jamatia. Rambhakta Jamatia. Hingkhe a jaga rogo je obo hai kothona ba chwng kok bangma jaga rogo khela committee rogo tamo sala rogo a jaga rogo. Chwng khela committee rokno samani borok chwngno sao. Chwng obo medical report manjak hinwi sao. Abo medical khainai rok hinwi sao. Hingkhe sir chwng saka, sir medical report khainai rokno twi phaidi. Chwng borok medical khaidi sir. Tai bo se re-medical khaidi hingkhe borok re-medical bo soya. Soya. Hingkhe Chwng thwngya phaina naiya, hai phano sa thok sao. Kisa thwng thanglai siwano, just phano hwnwi sao, hwnkhe ba thwngkha. Hwnkhe chini cherai, chini cherai cherai ba dukhu mankha, masa manwi, masa dukhu mankha, hospital twlangkha. Hwnkhe borok aphuru bo sao, "Sir, naidi, okra bai cherai bora di bwswk different tong," hwnwi sakha ang. Borok sao, cherai bai okra rwngma bai se sao. Rwng, rwng khaimani bo. Borok miyani match hwnkha khe pura pai de thwng hakhe. Pai le thwngkha. Nang o complain no bo jak khlai? Chwng a committee o complain khaikha, 500 taka riwi, hwnkhe borok abo bo taisa repeat khe chwngno phunukya. Nai nai di. Acha, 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 acha. Norok tabuk tamorok nai, aboni twi. Chwng khe abono naio, borok bahai khe bat khaikha, hwnkhe borok khe bahai, borok khe bahai khe bat thangya, abo naio chwng. Ang borok no taisa rematch, taisa norok a jaga. Chwng rematch bo muchungo. Taisa muchungo hai da na, aboni bagwi se kok kwchar mani hai da na. No taisa thwngpinai borok wngkha phikhe. Borok wngkha phikhe chwngno mwthwng khe belai no chanai. Abono chwng muchungo ta. Tamoni chini cherai rok bo player kaham kaham le magana bole borok bo, borokni district tong hinwi borok hai khe khaina kok ya ta, borokni thangna hinwi. Borok sai se tongo, ang aro gana o thango. Borok sai se tongo, referee no sao, "Ei, referee, foul ridi," hinwi sao. Chini nwng local ni khela nukya da, iyo bai bo sao borok. O sanai khe out ni borok da sa na? Out ni borok ya, o borok ni team ni borok. Borok team ni borok. Ang borok no saimano coach wngkha na. Sombhoboto coach wngkha na bo. Hingke borok obo bo sao, norok mohai khe tei ta khai. Belai complain khai hinwi sao ta. Hai sai hingke chwng complain ma khainai, chini sai tongmani bole. Norok chwng sai hingke norok chwng complain khai di. Diba? Hai ta. Acha, nini mung khe? Ani mung khe Jiban Debbarma. Jiban Debbarma. Aroni khela Ang borok no twi mwthwgo ta. Hambai, tei sabo, tei sabo kok sana, nwng sa kaisa, kaisa bono. Thago dukhu nangjak, karon ang wngkha team ni manager, tei masa tongo coach. Khela arombo wngnani age puila ni dino 4 tarik bikalo medical khainani hinwi chwngno ringkha, thangkha. Jompuijala ni medical khainani line bachari tongo, watwi bo khai. Chwng barendao bachakha, tei kisa South ni team, Bungti ni team thangkha, South ni team thangkha, chwng bachakha. Jompuijala ni medical khaimani chwng nai tongo. Tamo khai bini bumung swngkha, buphani bumung swngkha, bumani bumung swngkha, medical khaikha. Hingkhe aro no ang chajak liya, borok medical tamo khaimani omo. Doctor ni bumung khe manliya, ang swngmani kebo sana nailiya. Hingkhe no doctor tamo son Jompuijala ni paikha khe no chini line bachai. Bo se aske aro ito na, one dikta. Aske aro ito na. Hingkhe aro je table official tongnai rok, borok bo haino tongo aro, borok bo haino chajak liya, obo tini oko medical khaimani. Omo haile aswk chakri khaimani bwkha nukya kho, ang bo haino sakha ang tini. Hingkhe no doctor chini kok manliya, bo wngkharwi thangkha. Kalke sokal 7tar somoi kora medical. Charta district-er hoye gese, aro charta district-er baki royese. Abo haino sakha, hingkhe no chwng bo haino wngkharwi thangkha. Obo horo anumanik koita baje na borok, borok medical khainani? 7:30, 8ta anumanik. Thangwi janogwi rikha nang medical wngnai, hospital o phaibai di hinwi ringwi thangkha. Hingkhe borok medical khaijak kha, hingkhe report ya koijon ba thangkha, koijon tong hinwi swngmani, je kalke sokale ma thwi hinwi swngo. Hingkhe thangkha, thangwi list phunukha charjon ni. Hingkhe borok medical out wngkha. Hingkhe ang swngkha ta, omo boroni list khaimani, hingkhe medical check khaimani aroni list khaimani. Doctor ni soi bo kwrwi, kunu bo kwrwi. Tamoni bagwi omo hai khe tububa? Nirok nichoi swi asani photo bui na khna bono. O photocopy khe phunuk di chwng hai khe phunuk. Borok abo bo phunugwi manliya. Hai khe no o list borok doctor no phone khainani khailaiyo, tamo tamo khe salai phunu pal manliya borok. Hai khe no chwng bo haino ang mankhe hoirani wngwi tongphuru chini charjon ajit badri rikha hwnkhe khe ba. chwng thwngnani ektu durbol wngwi thangkha bwlwi, extra 12 jon se tongo. Goalkeeper se abo bo. Tei masa swlainani phano kwrwi. A karonwi chwng tamo khaiya complain swikha. Deputy director no chwng phone khaikha, bo phai tongo khe ang phai khela rok phaikha, phaikha khe bo likhito bai bo complain rok rikha chwng complain. Borokni okonno, borokni team je kotor kotor tongmani, aboni birudde chwng complain khaikha. Khaiwi swi rang 500 taka joma mani. Hwnkhe oboni report le bo tu mannai, tarik mannai. Match arombo howar age paibai hai hinwi sao. Hwnkhe no chwng match arombo wngya thani swngkha. Hwnkhe naidi amra buji na. Erpore horni 7ta ni somoyo WhatsApp o ri. Borok je complain khaimani abo borok achoklai siddhanto nakha, siddhanto nawi kaisa medical check up khaikha, khainaimani jotono fit tongo. Othocho naikha khe under 17 no thwngnai rok se abo je player rokni mungwi chwng complain khaikha. Goalkeeper, defender, midfielder no. Nongni doubt to hwnkhe, tar mane nongno first time phaiphuru sini medical check phaiphuru sini nongni doubt tong target, chini upore target. Target khlai tongkha. O match ebong borokni je aroni coach, o team ni, West ni team ni, bo ani sinijak, bini aro number ni phone, bo ano phone khai. Nini bahai bo team, norom si. Deputy director jokhon ano phone khaikha, aphuru hwnkhe no bo tamsa, "Nini team kaham de?" Kaham no hwnwi sakha ta. Tara ko. Tabuk tam nai, final solution. Hwnkhe ba aboni just naimani ta. Borok sao, jodi obo rai riwi, borok dusi proman wngkha khe, nongno no team paikha hinwi rwnai. Team le semi final thwngbai se paikha, khe chwng bophuru tei sasinai, bophuru chwng mansinai. Hwnkhe chwng abo poito thangliya ta. Obo hai khela rok no nukha thwngwi paikha. Hwnkhe bobishoto cherai rok omo hai khe thwngwi thangwi, omo hai khe hoirani wngkha khe, bobishoto bahai khe thwngnai cherai rok. Borok obo knock out system duita pool o bak khaikha, A pool, B pool. Hwnkhe aro borokni chart rok aphuru tongo, picture. Hwnkhe abo nai, abo lottery khai khaikha, committee tongo, borok lottery khai. District rok thwngkha khe aboni. Koita district no twi abo? Oro atta district twi thwngmani. Je kono district level ni je na kaisa ek jaga school. State level ni under 14 Asian Cup football team. Ani sinimung hwnkhe ani bumung Porimol Koloi, senior PI, Toitubari coaching center. Age to school o tongmani, tabuk coaching center o. Hwnkhe au subade chwng aro school ni cherai rokno manwi chwng borokno mwthangmani.